Good morning kakabsat, siyak ni Joshua Di Balite and I'm shooting from SBTC and kahit kung agyaman kini Apo Dios iti kinaimbag na despite dating pasamak that we're not able to do the normal things that we used to do. Kahit naman pa'y naimbag ni Apo Dios kaputa si bibiyag tayo pailang, we're still here alive and kicking, healthy. And we have a lot of time to reflect on His goodness, take a rest, ijay panag-stay at home tayo, nga kas in bagay iti gobyerno. That hopefully you had a quality time with your family or with yourself, or you took the rest that you needed all throughout this time of quarantine. Iti dating nga bigat kakabsat, kahit kung ag-share iti may isang banag nga amok nga isu iti pagayatan ni Apo Dios iti tunggal may sa kanya tayo despite everything that are happening. Kada iti may nga banag nga kayat ni Apo Dios nga saan kuma nga mapukaw kanya tayo wenno despite kada iti amin nga paspasamak iti panagbiag tayo ket isu kuma iti attitude tayo kakapsat good or bad ket haan nga agbalbaliw ni Apo Dios. He is still the Lord of our lives. He is still sovereign. Isu nalata ti Dios nga man nakabalin iti amin. Isu nalata ti Dios nga nang isalakan kanya tayo. Ket rumbeng kakabsat nga maintenaren tayo dayjay nga panang kita tayo iti kinasasino na ken panang amiris tayo iti kinaimbag na naksid kadagiti amin nga mapaspasamak iti panagbiag tayo. So nga kayat kung i-share kakabsat iti may isang short nga exhortation on panagyaman. But this is originally shared by Rick Warren, EJ Devotionals na. Kahit kung i-share today iti nga bigat kakabsat entitled Give Thanks in All Circumstances. Iti ubi nga kakabsat kan kalayan na kamaysan sali iti memory verse contest iti memory verse kita iti may sa kadagiti versikulo kakabsat nga na ikabisadok iti Ilocano King James version, but this time we'll read it in English iti NIV. Nga tigay na kasaon kakabsat iti radical gratitude. Radical gratitude DJ panagyaman nga awan iti makalaped kanya tayo no narigat iti sitwasyon agyaman tayo lata no pasangit iti sitwasyon agyaman tayo lata anyaman iti sitwasyon agyaman tayo lata iti radical gratitude whatever things that we are going through, no matter what the things that we are going through. So iti English ko anyaman iti banbanag nga panglablabasan dahil iti panagbiag ket kasapulan nga masursuro tayo ti agyaman. Iti may nga padas kakabsat iti putput nga panagyaman ket intundo saan nga mapaspasamak dagiti banbanag nga namnamaan tayo. Wenno saan nga mapaspasamak dagiti banbanag nga ikakararag tayo. Wenno saan nga normal dagiti banbanag no man pa'y addaan tayo lata iti panagyaman kanyana. Gaputa makita tayo lata iti kinaimbag na laksid kadagitoy nga paspasamak. Di atake di bengket kakabsat ket no napintas iti presyo iti gulay nga mayat iti panagigimong gaputa mayat iti kita dagiti kakabsat ket kuman nga ibagbagan saan nga napintas iti kita ket awan iti gaganay-gayan dagiti kakabsat ken makita mo nga dayjay isem kadagiti kakabsat ket mayat iti testimonyo oray siakmat nga kas pastor ket maragsak anakmat nga makita nga ragsak tagapota mayat iti presyo dagiti banbanag ket kas ngay naawan iti napintas nga kita no kas ko maitidati nga pasamak kakabsat ket saan nga maipalubos nga agobra dagiti tao ket awan iti kita dayjay ti hinaing dagiti tao the general public nga haan nga
mapakanan dagiti tattao dagiti pangpamilya gaputa handa nga makatrabaho iti normal. Ket dayjay iti maysa nga padas kaniya tay kakapsat. No agyaman tay latakin ni Apo Dios. Laksid kadagitoy nga restrictions iti work. Ket saan lang nga dagiti kakapsat na umay iti sakit, na umay dagiti paspasamak nga saan tay nga namnamaan. Ket agyaman tay latang atakin ni Apo Dios. Iti Pilipinas kakapsat nga awan iti Thanksgiving. Ket legit may isang kan tayo ko mga reflection no anya iti nang nangro na nga pagyamanak kini Apo Dios despite all these things that are happening. What are the things that I should really be thankful for kini Apo Dios? Ket hopefully kakabsat kanya tayo nga Kristiyano hantay ko mga maibusan kadagiti rason nga agyaman tay kini Apo Dios gaputa makita tay lata iti grasya na iti kaasi na makita tay lata iti kinaimbag na laksid kadagiti nga paspasamak dayjay himno kakabsat nga paborito tay nga kantaan nga kuna na iti ayat na in kabilangan when you do not have any reasons to thank God for iti maysa kano nga napintas nga aramidem ket bilangam iti kinaimbag ni Apo Dios iti panagbiag mo ilistam ket makitam nga nagadugayam iti inaramid ni Apo Dios iti panagbiag ko ket rumbeng gayam nga agyaman aklata kanya na iti kinaimbag na laksid kadagitoy nga paspasamak. So nga uray na awan iti Thanksgiving diti Pilipinas kakapsat nga kas iti US every day should be a Thanksgiving day for all of us nga Kristiyano kakabsat. When we wake up in the morning, agyaman tayo. Aniyaman iti sitwasyon that we are in, agyaman tayo kakabsat. Kaniya nga po iti kinaimbag na. Kaya't ni Apo Dios kakabsat nga agbalin nga intentional iti panagyaman tayo kaniya na every day. We choose to thank Him every day. He wants us to develop this spiritual habit, one that is reflected in the life of a radical believer. Dizay ko makakapsat iti may nga ma-develop iti na Christian one nga panagpiag tayo at balin nga managyaman anyaman iti sitwasyon. Hindi ka po iti kinapudno na kakapsat no umununag iti may sa Kristiyano iti panagbiag na nga kas anak ni Apo Dios. No umununag iti may sa Kristiyano iti ayat ni Apo Dios. The more grateful nga agbalin iti nga Kristiyano kakapsat. The more that we know or the more that we get immersed into the love of God, the more that we become grateful. Umununag tayo iti ayat ni Apo Dios kakapsat iti naldaw-aldaw. The more that we thank Him for all His goodness, iti panagbiag tayo. The more you know Him deeper, the more that you appreciate Him. This reminds me of the song, title na, the more I seek you, the more I know you, the more I know you, the more I love you. Wala na iti lyrics kakabsat. So, ano iti kahit nga saan nga agbalin nga radically grateful. Kasi baga na yung text ay kakabsat iti 1 Thessalonians 5:18 nga give thanks in all circumstances for this is God's will for you in Christ Jesus. That is radical gratitude. In all circumstances, give thanks. Because it's God's will for you. Kaputa daytoy iti pagayatan ni Apo Dios. Kanyam nga agyaman ka. Iti pagayatan ni Apo Dios kanyam nga agyaman ka. You can thank God in every circumstances knowing that He is in control. Hindi mabaling ka agyaman kadagiti amin nga paspasamak. Gaputa amom nga iso na iti akin control kadagiti madbanag. Does it mean that I should thank God for the problems na umay dagiti saksakit iti panagbiag ko? DJ kadi kakapsat, dagiti dato mga Kristiyano na maminsan kas lang agtestimonyo da nga agyaman na kini Apo Dios kaputa naggurigura kuno kaputa kastoy
nagsakit di siya anak ko wano in my dating padas iti panagbiag ko ngem not necessarily nga pagyamanan tayo ni Apo Dios gapo kadagiti saksakit wano all the misfortunes in our lives no diket agyaman tayo gaputa no matter what happens kakabsat you can always rely on Him. Aniaman iti pasamak umayman iti sakit umayman iti rigat umayman iti bisin ket mabalin tayo nga agrely wenno kanayon tayo nga mabalin nga umasideg kaniana to rely on Him. You can always trust His promises. Mabalin tayo nga kanayon nga agtalag kadagiti karkari na kakabsat. You can always ask Him for help. Mabalin tayo nga kumamang kaniana dumawat iti tulong kaniana aniaman iti pasamak iti panagbiag tayo. Because He'll never leave you nor forsake you. He'll always be there for you no matter what. Ano? Iti ka rin ni Apo Dios kakabsat. Han na kanto nga panawan, saan na kanto nga baybayan. Katkan kanayon to nga makikaadda iso na kaniyam aniaman iti sitwasyon. Kat nagpintas na jay kakabsat nga maamuan that saan na tayo nga panawan ni Apo Dios, saan na tayo nga baybayan ni Apo Dios. Umay man nagiti circumstances nga wano pasamak nga mabalin nga kunatay nga binabeanak samot din ni Apo Dios. Ngem laglagipon tayo nga agtalag kumamang kaniana ket masursuro tayo latang agyaman kaniana gaputa saan iso na nga agbalbaliw laksid kadagiti amin nga paspasamak nga mapaspasamak iti panagbiag tayo. He can bring the good out of evil. He can turn around the stupid mistakes that we've made. I was explaining to a mother kakapsat the other day nga haan nga amin nga paspasamak iti panagbiag tayo ket gapo iti kabuso. Ano yan maminsan it's because of our own wrongdoings. Gapo iti poor choices tayo iti panagbiag. So nga magganganap tayo dagiti nga consequences iti panagbiag iti panagbiag tayo. No pinili tayo nga agin inom, no pinili tayo nga agbisyo, it will take a toll on our health kakabsat. Agbalin nga haan nga nasayat in the long run iti health tayo. Ket haan nga basol siya sinuman gaputa tatay tinang pili kakabsat nga agbisyo. Anya ket consequence dayto iti poor choice tayo iti panagbiag gaputa pinili tayo nga to have this lifestyle anya nga agininom mo na og sigarilyo mo na og drugs. Anya ket numan pay mabalin nga ipaay ni Apo Dios iti nasayaat nga banag out of this poor choices tayo iti panagbiag kakabsat. Mabaling nga usarin ni Apo Dios dagitoy nga testimonyo tayo to challenge others wenno pagpanpanulutan anya tapno makita tayo nga kasapulan tayo ni Apo Dios iti panagbiag tayo. So nga no matter what happens kakabsat, God isn't going to stop being good to us and being loving kanya tayo. Laksid kadagitoy nga paspasamak. There are 100 things to be thankful for in any circumstance, even when the circumstance stinks. When uray no saan nga napintas iti buya, dagiti paspasamak kakabsat, adulat ta iti rumbeng nga pagyamanan tayo kini Apo Dios. Dayjay ti challenge kanya tayo kakabsat. Dayjay panang sursuro tayong agbalin nga managyaman kini Apo Dios. Uray no dagiti sitwasyon ket saan nga umaayon sa buhay natin, hindi umaayon sa sitwasyon natin, even when things don't go our way or situation is bad, the challenge for us is to be thankful. We need to be comforted by the fact that God is sovereign. He is all powerful. He is in control of everything. Things might appear to be bad,
and we do not understand the things that are happening, but still learn to be grateful to Him because He'll always be there for us no matter what. And God knows better than us, ano? And we ought to thank Him for that. Ni Apo Des kakapsat, iti pa nang ipalubos na kadagiti banbanag kanya tayo. Amuna niya, no apay nga rumbeng nga paglabasan tayo, dagiti banbanag nga paglablabasan tayo. Kada iti may nga banag kakapsat nga pagyamanan tayo ni Apo Des, gaputa amuna, dagiti banbanag nga ipalpalubos na kadagiti panagbiag tayo. Radical gratitude is being thankful in all circumstances. This is God's will because it creates fellowship. Kakapsat. Dito'y pagayatan ni Apo Dios, gaputa, ipain na iti fellowship kanya tayo kakapsat. Anya tigit na nga sa unday tayo. Gratitude always builds deeper relationship between you and other people and between you and God. Nung managyaman iti attitude tayo kakapsat, kata it creates a fellowship, kadagiti datuma. It creates a fellowship between us and God. When someone in our family is sick, we do not have any money, we still need to learn to show gratitude kini Apo Dios. We thank Him because He's there even when there is sickness, and we still thank Him because He is our great physician. Agyaman tayo lata kanya na, kaputahan nga mangbayhan nga ng panaw iso na ket agyaman ti kanya na gaputa iso na iti Diyos nga mangagas tayo. Kadagiti amin nga ananayin tayo. Learn to thank people too. So suruan tayo lang agyaman kadagiti tattao who are with us and are willing to be with us in our sufferings. Umay dagiti patpadas kanya tayo kakapsat. Agyaman tayo gaputa. Dagiti tattao who stick with us through all these situations. Anya, dagiti pamilya tayo, dagiti naasawaan anya, at agyaman kay gapot adati as asawa yo nga saan nga mangpanaw kanya tayo, kanyayo, halaksid ka dagito nga nakakigat nga patpadas nga umayti panagbiag tayo. In that way, our fellowship with them is strengthened. Iti nga wagas kakapsat, iti panagkakadwa tayo, kuno iti panakikadwa tayo kanyada mapapabilid. Whoever you want to get closer to, start expressing your gratitude to that person. Agyaman ka, iti daytang nga tao, nga kayat mo nga umas asidig itirik na kanya. The Bible tells us to encourage one another and to build each other up. And through being grateful kakapsat, kita mas mapapabilig iti panagkakadwa tayo. Anya nga pamilya wano ang anak ni Apo Dios. Kita maamiri siya ko mariti kakapsat no dagiti anak tayo managyaman. Kita umasasadag itirik na tayo kanyada. Kita giti gagayim tayo nung managyaman da. Kita mas we get closer to them. Umasasadag itirik na tayo kanyada. As you build others up, you'll find that God builds into your life as well through your deep relationships with others, with Him and others. So give thanks in all circumstances because this is God's will for you in Christ Jesus. Be grateful no matter what. Agyaman iti sitwasyon ket agyaman ti ganyana. Ket uray no kastoy iti paspasamak kakapsat. And uray no narigat, uray no naawanan tayo iti source of income, naawanan tayo iti recreation, we're only allowed to stay at home. Ket uray no in my dating pandemic kakapsat, ket adulat ako maiti rumbeng itadan tayo iti panagyaman kini Apo Dios. Kapot ni Apo Dios saan nga nagbalbaliw, isunalata iti Dios nga naimbag. Ket isunalata iti Dios nga manakabaling iti amin. Ket hopefully you got closer with each member of your family during this time of quarantine. Kapot akon magiti sa baling mabalin nga katungtong tayo no saan nga nagiti kabalay tayo. Ket hopefully
you had a quality time with everyone at home, and you had a quality time with God, thinking, reflecting on His goodness. Iti saan nga panang baybayan kanya tayo. Kat mas simay saya at iti panakasursuro tayo, iti panagyaman kanya Apo Diyos. Laksig iti nga sitwasyon. Good morning kakabsat, kat kararag tayo. Glorified Father, we thank you for all your goodness and your love despite iti current situation iti tunggal may sa kanya mayo Apo. Agyaman kami gapot iti presensyam saan nga pulos nga pinmanaw ket the Lord. Agyaman kami gapot na imbag ka laksit iti amin nga mapaspasamak. Thank you Lord ket kadagiti panagbiag mi masursuro mi kumaiti. Umununod pa iti panagyaman na kanyang ogat. Makita mi iti pagayatan iti panagbiag mi. Ket makita mi nga rumbon nga masursuro mi iti panagyaman kanyang. Thank you, and we trust in you no matter what. We glorify it into our lives, O God. We thank you, Lord, for your presence. In Jesus' name, Amen. Amen. Maridani Apo Diyos kakabsat. No, adaan kayo man iti prayer request when no at the ticket yung i-share in reaction to this sharing. Mabaling kayo nga comment iti nga post kakabsat. So nga Happy Mother's Day iti tunggal mother kakabsat. All around the world, people who are watching, all my friends and family and kakadwa iti church kakabsat nga na Happy Mother's Day to all of you. At Agape Christian Center is a main church kakabsat iti San Andres. We're supposed to celebrate Mother's Day today. So nga, despite this restriction to gather together, Happy Mother's Day to everyone. And hopefully, God will continue to build you up as mothers. May you become better mothers to your children. And may God bless you. And good morning once again. And God bless everyone.